chun lena jonna hom tho bangin. Nama jon mite hom tho nu hi. Mi phung chang ding nahi ta jeh in, masang na hinkho dalhan lungthah kingin. Kin gol, chanu nungah Ningphakim alias Kimboi, thahdohna le vangthumpina, amun, Gamphajang ECA Church, aphat 11 AM, anikho 18 November 2020. Vaihom ding, Pa Ginkholen, Houbung Secretary, vahchoila, thilpha imu bangin koiman amu theilou, Houbung la le lathah number 445. Phat pattaona, Pa Hemsa, Church Committee Member, lemna thusei, Upa Lalkhosem, Houbung Chairman, Labung, Gamphajang EYD, chujou teng le chun, lekha kitahdoh le seiphat le na lekha simdohna hung um intin, hiche chun Minister pa in anjui paipai ding ahin, Pastor S Amang, Koitalui Pastorate Area. Chujou teng le chun, houlimna phat khatna kin neite a kipat in um intin, anina a houbung te phat hung hintin, athumna a Pu Paukam, khosung haosapu hintin, chutah le, alina a chun program a akijih poi hijongle, hiche kin houlimna ahung hi, ahung kitol jing lai ahi, minute 5 ham khat sunga chu ihung doh uva, hilanga akilha ding nu jong hung dingdoh intin, hiche sunga chu ipeh thei u hinte, ti chun, ina kimagin theina ding uva chu kan hetsah hintin, chutah le, achom a AWC ti ho jong kakoi ding chom tapoi, akikoi ding chom tapoi program ahin. Area Working Committee ho hihen lang, abahkai ho hijongle, koitobang thilpeh pe nom um ahile, hiche kin sunga, hiche program akihou, ikin gon u, ichepi ding u, kan simlhah hintin, tun program ijakai ipat theina ding uvin, Pathen vahchoina la, ibonchauvin dingin ana sao hitin, thilpha imu bangun koiman amu theilou. Chi ana sao hitin, chi jou jou le Upa Pu in taona imanpi le Upa min tin. Pa Hemsa. Ngailutna sangpen a, eingailut ka Pa Pathen, ilungset na kachang uvin, Pakai houbung le insung mite ho, ana gon u program, nahenga kana tao jing nau le kana thum jing nau ho, tunia molsomna neipeh uva, Pakai ka program te ho kan thei te na kom jal un, na koma kipa thu seiyin theng kan thangvah e. Pakai Pathen, ka hung kimanchah na diuva, thusei ding ho jouse hin ginpin lang. Adeh seh a na lhacha pu jong nangman hin mangcha ding ka taopi e. Chuteng le adingdoh ding ho jouse jong nangman na manchah a, ka program ho hi lolhing tah le damsel a ka chai thei na diuvin, na Lhagao Theng in nangman neilhah khompi uvin ti, Huhhingpu Pakai Jesu min in ka tao uve. Amen. Lemna thusei ding, Houbung Chairman Upa Lalkhosem ama phat ana peu te. Tuni nikho, chanu nungah Ningphakim Kimboi lhadohna le vangthumpina a, mi salai panpi diu. Kera Pastor, Pastor Mang, khatvei in in lo le kipa min te. Area a dinga hung masat pen, Molha, Makin aman ahin, ama jong gollhang. Kiti le la kisei khel tan tin, lha masa deuva chun numei hoitah anei pan ahi. Abana dingin, nungah Kimboi, ihetsau ahin, hijongle, ga dingdoh le, agumdoh doh tin kagel in, khatvei hung ding le tun phan ti. Nidang sangin amel hoi chom hei jeng. Chule Kimboi nu jong ga ding le tun kipah in te. Chule Kimboi te pi le te pu hung ja vai. Ga ding hon le tun kipah in te. Khangdong cha ni hon alai me. Ahile, Kimboi, mo pu la hung sisi, hung dingdoh le tun kipah in te. Kimboi nung sung lang sisi la jong dingdoh le tun kipah in te. Gamphai a haosa kong khat jong dingdoh peh le kipah in te. A gentleman khat ne. Kimboi ngailutna jal a houbung in kin kigong a, eihung lhahpeh ho jouse u, Pakai Jesu Christa minin houbung thalheng in lemna chibai kahin pe uvin ahi. Ikimanchah sung uva, jun thanom ima um uva le hiche sabol ho umna noi langa kigong in langa khu che thei uvin tin, chutoh kilhonna iphat ni hi, apana pana chaichan geija, tom ngai tah a hung kom sopi ho jouse panla dingin Pakai minin kahin tem uvin ahi, kakipah e. Labung Gamphajang EYD amaho phat ana peu hitin. Aum talou, hijongle Pa Lammang, chule inneipi, tunia kin neinu a dinga nu le pa boipi ding thil jat chom chom tampi lah a, chate Pathen thu toh kitoh a puihoi ding le hil ding hi thil poimo ahi ti geldoh a, chate Pathen thu toh kitoh a ana tilkhou ana puihoi a, tunia hiche ga chu ahung khom ho jousen nungah Kimboi chunga imu thei jal un, anu le apa pachatna kapen ahi. Bel khat kapeh nom u ahi, hiche bel hi alum ahi, among umlou ahi. Hiche banga hi nungah Kimboi, pasal dang tampi um jongle ngailut tah a ajoh a inneipu toh akingailut, akilungset nau hi among bei ngailutna hi a, thi chan a kikolchah ding deisahna hiche hi kahin peh got u ahin, committee ho sese hung leu chun ga pe khom leu hen na. houbung lamkai ho, mou pui ho ding houbung lamkai ho koma in pehdoh peh uvin tin, chujou teng le chun pastor pa in a ministry kin ahin kilah paipai ding hinte. Evangelical Church Association in cooperation with Evangelical Congregational Church of India. Kichenna ding lekha, Mr. Kaikhothang Singsit, son of Lungthang Singsit, penkum 22nd July 1975. Houbung Thadou Baptist Association, TBAI, le Miss Ningphakim, daughter of late Lammang Haokip, penkum 13 April 1986. Houbung Evangelical Churches Association, ECA, ECCI. Amani hin houdan thenga kichenna anei lhon ding ahi. Kichenna ding nikho 19 November 2020. Kichenna ding aphat 10:30 AM. Kichenna ding mun Motbung Baptist Church, TBAI. Lekha tahdoh nikho 8 November 2020. Lekha tah ho, Ginkholen, Secretary, Upa Lalkhosem, Chairman, T. Letpulal Haokip, Member, Gamphajang ECA Church. Abanin houbung a kipat a seipatna lekha hin simdoh kit ing katin. Office of the Gamphajang ECA Church, Churachandpur, Manipur, established 2008, date 18 November 2020, seipatna. Nungah Ningphakim alias Kimboi hi Pu Let Lammang Haokip le Pi Veijaling Haokip chanu tahpen ahi. Ama hi lhagao a pengthah, pengthah chule houbung sunga nungah simthei umtah, tahsa le lhagao a mi puihoi themtah, mi feltah ahi. Chule houbung sunga panmun Union Sunday School, Union Sunday School jilkung a pang ahi. Ahinkho mandan, houbung committee in kholthei chan akikholin, houdan toh kikal a achonna akimu lou dungjuiyin, dan thenga kineimo nading aumpon ahi. Houbung miten it lheh jongleng u, akengneina alhunna a insung le houbung sunga hamjang phatna le pa vangbohna chang tahen. Pastor pa in akin, a ministry kin in jotpi paipai u le kipa um inte. Amasa in hitabang phat pha le damna mantam tah eipeuva, chanu, naonu, ngah kikim, dan thenga kengnei dinga lhadoh thei dinga, ama le insung mite, teng le pui ding, teng le mipi, teng le haosa upa ho lamkai, hijat ikhop thei uva, tuna program loupi tah iman thei ding jeh uvin, amasapen in hitabang phat pha eipeu Pathen thangvah toh thon houbung mi ho jouse ngailutna salam kahin bol masa e. Tuna dinga loupi pen Pathen khatna ahin, anina hi chanu sopinu Kikim hi hung na ding ahi. Teng le pui ding ahilouva ahile lhadoh ding pate ho, ute ho, nute ho hi tuni loupi tah teng le haosa upa lamkai ho hi soh kei nauve. Jongle amaho ga nungngat jing chu nop kasah lou jeh a chu lang kahung kichon ahin. Phatseina ho le kha ho alang alanga, jo teng le Chipa Solin ana simdoh a, ana gop ding ahi toh lhonin chulai khu houbung mi hon ana gon pau, ana tauva, teng le phatseina nei le kha hi nungah Kikim phatseina iti ding ham, kipapina, teng commendation hi ala theidol, mopui ding langa ho lamkai hon hung lahpeh le kipa um inte. Chuti lom lom a, boi talouva lhah thei amaho jong kipa um mama khat ahi. Mipi ahung ding ho dingin jong, teng le inneite a dingin jong, ahung pui ho dingin jong, kipa um tah khat ahin, chuti chun tuni hin, chomcha Pathen thu a, ana kiti khou tiuvin, jou teng le, nungah Kimboi lhahna taona inei diu hi chu, kei phatseina hung jeng ding ahin. Bible chang tamtah sim ding, ahilouva ahile, kitilkhou ding tamtah um inte. Hijongle tuni hin, Genesis ahin, Ruth ahin, teng le Proverb ahin, adang dang lekhabu, Pathen thu tamtah um intin, tuni hin Proverb bung 31na, ana ve leng hen kipa um intin. Chang 26 le 31 hi kan simdoh ding ahi. Proverb bung 31, chang 31, chang 1, chang 26, chang 26. Hichun simin katin adang hi athua sei jong ana sei tai tive. Proverb kiti thuchih bung 31na, chang 26 tengle 31. Hin sim inge. Chingthei tah in akam akan thu aseijin, mi khoto a mihil din alei akileh jing, akileh pel jenge. 31na. Hitobang numei chu akhutsuh atohga peuvin lang, khopi kelkot phung jousea hitobang numei hi anatoh jousen vahchoi cheh hen. Numei pachatna, ahilouleh numei seiphatna loupi tah Proverb a isimdoh ho, Pathen in tun lha, ahilou tusun a, chule tuni khoa dinga, chanu sopinu Kikim a ding din athan phatthei boh peh tauhen lang. Kichenna pa hitobanga Pathen lungsetna jal a itup uva, jinei ding itup uva Pathen. Tunia hi nungah Kikim ilhahdoh bang uva hi, nang le kei dinga jong chu hichu eigonpeh thotho ding ahi. Hiche dinga chu Kikim ichan le tah namang tadem. Ahilouva le, chapang behseh jong katahsan behseh tapon ama jong hi. Ijat dongma nadalha tadem na umdan chu kati na. Ahile pakhat cha ni lun um dem kahepoi. Gollhang ijat tuna kho ijat khat jong hin. Iliuso nom maithei chu na kho le chan. Ahile tunia hung ngam lou hung kit maithei lai chu na itilkhouna chomcha. Hichan chu lang tuin taopehna hin nei inge katin chu kei phatchaina hin nei inge tin. Chanu sopi Ningphakim Kikim hi, hichelai muna mipi ho jouse ahin, tengle insung mi ho, ho lamkai ho, majon lang ding ahin, tengle haosa upa, Jehovah anga tunia dan thenga motna keng nei thei dinga aum tah toh lhonin, tuni hin hiche chanu sopinu Kikim hi Pathen thu banga chingthei tah a kamkeh a, thichan geiya panla a, tahsan umtah kinepna, insung mi a dinga, amajon langa dinga jong, chutengle insung mi a dinga lei phatah dodoh a, kijopna hoitah in semdoh a, chanu chapa phatah hinga, nu phatah, mi phung phatah gachang thei dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahin lhadoh in ahi. Gamsung ho buina cham louva, phatecha pharan man thei sah jin kakipana min theng kathangvah ahi. Hiche jouse hi keiho bol theina hipon, nang bol theina, nang phatna ahin. Chutengle chanu Kikim jal in jong namin theng kathangvah ahi. Amen. Huhhingpu Jesu min a koma kahin thum ahi. Amen. Tun houlimna, inneite, insung mite a kipat in houlimna ana ngai u hite. Kipa uvin tuni nikho a hitobang phat loupi tah le, ahilouleh phat mantam tah eimusah uva, eilopeh uva. Mi hijat phat lhabang tah a, hiche ichanu u, naonu u, Kimboi lhahdohna ding program eimansah uva, phat bul a pat na ma eipui uva tuchan eipui lhung u, ipa u Pathen thangvahna, loupina, pachatna kahin pe masan ahi. Chule abana, kanu, aum talou kanu, ahin kapa ahin, chule ka u Lammam. Chule Kimboi dinga anu ahin, apen anu, chule asopi unau insung mite ho. Ngailu a, khohsah a, gelkhoh a, tuni nikho a, ahilouleh tuni nikho kihou louva phat achesa hoa jong, in mun le chulai mun a hung kalsong a, ja um tah, Pathen lhacha, pastor ho ahin, chule evangelist ho ahin, chule houbung upa ho, chule hou natong ho ahin, chule minu mipa, pi le pu, u le nao, nungah gollhang. Tuni phat na, eingailu uva, eikhohsah uva hung kalsong ho jouse, insung mite kalen kajana le kangailutna salam kahin pe ahi. Tuni hin kei hi ahi jong um diu ahin, Kimboi dinga hi apa te ho thum lah a aneo pen kahi in, ama tahpen pa hi eina dalha tauvin, ama pa in abana ka u kei chunga khat aumin, chule kei chunga numei khat aumin, pasal thum le numei khat kahiuvin, tin dola Kimboi a dinga apa te ho ani kagel in tuni phat hi hitabang hi kei dinna ding mun le ahilou le lu ding jong hilou ahin, hijongle phat ho ahung kitol, ahung kitol in, alu thei u te ho, pa te ho ijat ham tah chu aum nai. Hijongle vangset thil in tuni hin vangset iti le kei sanga achung kachunga ho in go hen lang le ti kadeisah ahin. Hijongle vangset thil a kagel kum jongle kagel jin, kipah thil a kagel kum jongle kakipah lheh jingin. Tuni hin kagel in, hitabang phat ho hi kalu dinga, kachan phat dinga jong kana gel lou beh. Kachanu Kimboi, Pathen huhdan thenga, anu apa in atilkhouna le api apu te taona jal le, insung mi le, ahilou le, ama Pathen in amapui jal a tuni nikho a hi hitabang kin loupi tah a, kachanu, Pathen huhdan thenga jinei thei dinga, Pathen in phatthei boh a, kei imacha hilou pen, apa te lah a jong lhinglel pen, chapang pen khat in, hitabang kin loupi tah a, kanu kapa jaum tah a hona tong ho masang le, kanaonu masanga, tuni nikho a hi houlimpi a kaum hi, ale leng khat kagel a ahile, Pathen kathangvah ahi. Jet le vei a sopi u le nao le, ahilou le, Kimboi dinga aloi agol, atohkhompi ho hihen lang, agol ngai ho hihen lang, ahilou le jon kasei tan, keiho dinga ka u, keiho kapa teho ngailu a, eipohsah u ho jouse in, hiti chun neihin dom uvin, neihin kithopi uvin ahile, hitin loupi tah hi ibol lou thei uva, hichan ilhun thei u ahi, kagel a ahile. Ahi chan in jong, Kimboi dinga hi apute, ka u Veilhing a dinga hi anungsang te hon jong, eikhohsah mama u, eingailu uvin. Dohthei chan in thilpeh, taona, ijakai a hin, hitabang program ho alolhin thei dinga, taona hihen lang, thilpeh hihen lang, tilkhouna hihen lang, vilna hijongle, ijakai a hin pan hung lauvin. Apha cheh in, pan nala jiuvin ahile, kakipah mama jingin. Eingailu a hung taosong ho jouse chunga hi, imacha, kei hin, kei jouvin, bol jou hih in katin, hijongle, kakipah uve. Nangho jal a hi, keiho hi, vaipoh kahiuvin, ka program hi lolhing bou ahi. Jong tuni nikho hin, kanao Kimboi in, kin a dinga hi, hitabang kin loupi tah, Pathen anga, maicham, ahilou le phattheibohna, tilkhouna loupi tah neihin neipeh nau chunga hin, kakipah uve. Insung mite in thilpeh, ahilou le, ima thupi tah bol jou jong leng, Pastor Esimang hung dingdoh intin, Kimboi in phun khat, Kimboi le nu in phun khat hin simpeh un le ti hi, kadeisah in, tun Pastor Esimang hung dingdoh peh intin, Kimboi le nu in phun khat hin simpeh un le, kipa um e. Kipa umin, abana houbung te hi, Pathen min jal a Kimboi in houbung te ho lhahna a nan ti ding nan gong uvin ti hung lahpeh le kipa um te. Aban ban a ME Mission Department, chule Women Department, Youth Department, Gamphajang, amaho hi register khat khat. Hikan present nom uvin Kimboi in, Hiche hi in pedoh ding tin tuin, Mission Department te lah a lamkai khat hung le kipa um inte. Gamphajang Mission Department. Abana Youth Department Chairman pa, la pa mte. Bana Women. Athu hi Babala hi kara ne. Abana, Koite Lui area nu te taokhom, anga lamkai khat. Hung le kipa um inte. Koite Lui area Youth Department langa lamkai ahung um a le, hiche hung lah pi leu kipa um inte. Aban, achang la sa na hin, Nunga Nengboi le Golhang Lalcha. Nunga Nengboi. Naonu pha, minu pha lolhing nahung hi thei ding hi kadeisah ahin, Pathen in phatthei naboh intin, tuni hin naloi nagol hon nanjui henlang, hijongle nanu napa te hon tunia hi kanjui thei lou diu ahin, tunia kipan nache nachan naum nachan a Pathen in phatthei naboh naumpi ding ahi ti hi, tunia napa keiman kanvailhah nanom intin, Pathen in iseidoh ho jouse hi, tuni nikho a ikin uva dinga, Pathen in loupina hen amabana ding chan gei Pathen in phatthei bohpi tahen kakipah e. Tunia ilhahdoh u, Nungah Kimboi dinga, a inneipu ding, hunga. Ahung ahile, lungset tah in, ihung dingdoh peh leu kipa um inte, nanga kalung e. Ama hi jing, topic toh. Jing nikho le, ache jou lou hon jong. Tuni nikho a imu nom tei ding u, kichat jeh a chu hung kidingdoh sah ahi e, kakipah e. Houbung te phat hin kilah intin, Upa Pu in houbung te hung kichai chai le, keima hung vel sei um kit talou in, Pu Paokam in phat ahin kilo pai pai ding hinte. Houbung a ME department toh nute a, hung talou diu ahin, alai te hung tapoi intin, ama hung ding thei tan. Kimboi, tabang kin, ni na chunga kipapina jal in, department thum hon, a in mun a, kipa vetsahna thil neocha na kibol in, chule, taokhom, taopina na kinei ti chu, houbung lam thu la ka sei hin tin. Abana dingin, tuni nikho hi, Kimboi, Pastor pa in, ahin thusei jouse hi, numei ho hin, Kimboi a ding ding seh a na ngaipi kit ta diu ahi. Kei a ding jong eisei, pi ei ti jong hi na lah diu na kasa. Ti chu hin tuni nikho a tabang kin, Ngan bol te hi, houbung te ka kithangah uvin, ka kipah uvin, nang jal in Pathen ka thangvah in, chule nangma koma jong kipa thu ka sei in, toh kibang in Pakai Pathen in umpi intin, phatthei bohna tahsa le lhagao na uvin, na keng neina hung chang tan ti hi, houbung te henga ka ga sei nom ahi, ka kipah in. Gamphajang khu hi tukum 2021 31st of March le kum 30 lhing ding ahi. Mi jat nang tah a hin nungah gollhang, Pathen langa dana chi nei ding. Jat nang tah in ahin bol tan ahile ka kipah lheh jeng in. Hiche jouse chung chun a Kimboi hi keiho gel dan le kei gel dan a hi maji nei kasa ahi. Akum lang hilou a, Gamphai a ahung um a pat na hi maji nei kasa ahi. Na, hichu mun chom chom a Pathen natong a um le khosung a um man pon, akiha man man pon. Hijongle aum sung in kave na hile, sot deu kum nga kum gup beh umpi man chapang ho lah hin kimangcha le kati. Hichun kakipah lheh jeng in, tuni a Kimboi lhunna dingte koma, ajouvin sahlang a kihounau ijat ham khat kasei in, tun jong kasei nom chu, mi jouse le Pathen hi witness ahin, ama hi numei ahipoi, pasal ahi ti chu kasei nom e. Na, hilou numei hon Pathen na katoh ding ti chu koima kon abol thei lou chu. Atahsa chu numei chu, alunggel hi pasal chu. Hia chu, i deh them diu hi kanom lheh jeng e. Ajouvin jong, khulang a jong jang ban kan sei tan. Ama hi pasal lungchang pu numei ahi ti chu, nai min lou ding u kanom in, na tilto cha pai le, Motbung kho chu alo cha pai thei ti, nai min lou ding u kanom in. Hichun, numei, Pathen na langa hapang a hung pang ho le, insunga manchah thei tah ho hi ajineina aha ha ji, na atah tah a. Hia chu, kachapa Kaithing koma kasei chu, joa kasei ma, adjustment na, adjustment i ngai mama hi. Hia chu sapte in, mi khat chun ji nei teng le genthei kipat hi ti chu na. Hia chu genthei kipat hi ta chu. Hia chu adjustment hi thil khoh tah ahi. Achaina kasei nom chu Kimboi, ma Kimboi. Gamphai a khosunga alen aneuvin, tahsan lhagao lam jong le kan ngai uvin, Pathen thu jong le kan pahcha uvin, hiche kapahcha nau, kahin ngai nau ho jouse hi geldoh jing kuma, Pathen in napeh talent hi lhaso lou peh a, nathi chan a natuhchah jing kei ding hi kahin temna nom toh kilhon in, vangphatna le hausatna, cha le nao thalhengsetna neina chu kei a umpon, ihin pe thei u chu Pathen ahi. Hiche jouse pe thei Pathen chu kolchah jing a, inchen nom, inchen pha, cha le nao tampi ding a, sum le pai tampi hin nei a, nachate jong aloi chungchon a hung kalsong peh a hung hi dingin keima Paokam Gamphai a haosapu in Pathen koma hiche phattheina jouse chu Kimboi chang dingin kathumpeh e. Hitoh kilhon chun tilhin achaina kei ngai tai ong sapten last but not the least ati u. Hitalou tai achaina mong mong hita ding. Tilai in kanu toh, kanu jong chu ready sa nom intin, ama kan kou dei ta. Hitabanga, khosunga numei ham pasal jongle jinei ti ho hi kipa thilpeh khat khat bol ding ti chu kana chepi hon khat aumin, hiche masangsea chu kana bol hon ahi. Ahin tuin kagel hon in ahile, mi jat ham khat hin kathilpeh hon ho hi in a adalha jin ahile, tu chunga hi nilhah ni assembly katou hon le, hiche chu adan khel tate kan ti hon ahi. Hia chu Kimboi jong, Pathen in phattheina boh a, cha le nao tampi hing ding le inchen nom semdoh dinga kahin deisah hon toh kilhon in kei le, Hauminthang nu, kaloinu Lalam in jong, kipa thilpeh khat kape nom hon in, hichu kan pe hon le, keini phat kichaina ding hitan tin, tampi tah khat kan sei, sei khel um le Pakai min in kingaidam hite. Kipa ni ding doh. Phat hung thum a YCPN, Young Christian Professional Network, ama loi ho khat ahin, ani channa chun anite ho ahin, chutah le AWC langa youth ho ahin, chutah le nute tokhom ho ahin, adang dang ho jong. Aphat abamcha a laiya hi nungah Kimboi, chutah le anu toh hung dingdoh hon intin, thilpeh pe nom hon in, cheng khat cheng ni isei uva ahile, ipeh, apeh toh ikop pai pai uva, phat chu hiva chu ichai diu ti chu iga kihetsah u hin tin, tun thilpeh pe nom ho dingin phat ana hong u tin. YCPN ti Young Christian Professional Network ahi, hichu themcha khat gelna hung nei ing katin, hiche hi Kimboi, tunia ithahnu Kimboi toh ala kisem khom ahin, amau hi founding member ahin. Hijeh chun aloi hon thilpeh neocha khat pelou um ding chu kanop lou jeh un kahung kisengsah nau jeh chu hung pedoh ing katin, bel khat ahi, kaloi ho aum sese kha hung un lang, tildohna nei hitin un kahung kichai kit ngal ding ahi. YCPN group aum sese. Hiche hi belpi hi, hiche hi ama hi nu a kanei u ahi jeh in YCPN hin dan a khan haosapu'n le eigenpeh ta, ama lungthim hi pasal lungthim ahi jeh in nu le pa tobang kana nei u YCPN hin hiche hi, ahi jeh in hiche belpi hi hung pe ding kahi uva tu, jing ni a, thai ni a kipat a hin, hiche lama khu Motbung lama kache phat le la sa eihulpeh sek na ding. Tunia hi anite ho mina kahung din chu, kei hi anite ho lah a chapa kahin, achama houlim hahsa sa a chu, in thala a jong kahung din ahi. Anite ho hi tu dinmun in Kimboi nite a ga kou thei ding hi thum bou um in, ani them lhai ahin, ani lhai lam ahin, ani nem ho ahin. Hijeh a amaho hin, len hijongle, hichan chan, Kimboi phat theina, Pathen phatthei boh chan thei ding thilpeh neokhat anei nom dan u ahin. Chule adeh a, hitobang thilpeh anite hon kana lahna sunga, nite ho hin kithopi, naote ho lah, neicha chunga jong kipa thu kahin seiyin, tun anite ni. Atahpi nu vang hi, kholai jong leng ngam talou hin, anite ni, sei hi hin pion na phante. Tunin, sopinu, nungah Kimboi, kineppi umtah area sunga dinga, kineppi umtah khat a kanei u. Akeng neina dinga hin, Koitalui Pastorate Area kivaihomna sangpen in jong kakipapi uvin. Chule department chom chom jousen jong, athu kahet uvin kakipapi soh kei uvin. Hiche kipana jal a chu hung ding kahin, kathilpeh jouse bona reception a kahin kipeh jai tan. Ipi jongle akalsonna dinga Pathen in vangphatna jousen achunga vangin boh hen lang, cha le nao hinna hen lang, inchen khosa asemna ijakai jouse a Pathen mapuina hung chang jing tahen ti chu kipana jal a Koitalui Pastorate Area Working Committee thalhenga hung ding kahi e, kakipah e. Nungah Kimboi, tuni nikho a Pathen dan thenga loupi tah a lhahloh thei dinga um ding kahi. Kipa um kahasah mama jingin. Kagel gel le Motbung te hi taona lama pon thou tah hi ding kaga gingcha uvin ajeh chu area sunga nungah mot um cheh. Koite a nungah Chongboi ahin. Cha Kimboi in ani a mo chan din kagel le thangpha kasa uvin. Keiho kahiu le area mite taokhom, kiloikhom mo kahiuvin. Hitobang hi chate chunga aum jing na dinga hi taona nasatah a nakimang jing hin. Taona lolhinna khat nahi jeh chun kakipah mama jeng uvin. Thilpeh loupi tah kipe jou hih jongle, neocha cha kihouna dungjuia chu hung kigong ahin. Nute taokhom ho um sun sun ho uvin lang chule finance nu jong le thil choh hin choi in lang. Ga pedoh leu hen kipah um inte. Keiho hung kon nau hile area youth department langa pat a hung kon kahiuve, kakipah e. Tamsei talouvin, keiho hi lim khat beh kila vinge tia kahung ding tau. Pathen in najineina phatthei boh hen ti chu kasei doh nom e. Kei hi, keiho hi Edify North East India hin kabol thei sun u tin chomkhat Kimboi toh na katong khom uvin. Bol thei pen tin kalamkai pau pan hat nen sofa khat kana cho uvin. Hoilanga koi tam kahe hi. Sofa khat chu kan gon pi ve, ti jong chu Edify North East India kona kasei. Loi te hung doh uvin lang tua lim kilah lou le, kinungchan jou lou de, tan min le kipui mang kei le, hoa jong hilou ve tan. Loi te hung ding doh uvin tin lim khat min le leo tan pan te. Tun houlimna, nungah Kimboi, tunia ilhahdoh nu u, ama phat ana peu hite. Amasa in, kanu kapa eingailu a, nu le pa, u le nao, ahilouleh boi le pai khom ho jouse, masanga tunia Pathen aphatna hoina ho seidoh thei dinga, hilai muna eihin dinsah pa Pathen kathangvah in ahi. Chule, phat, boina henlang natoh natham, boina tamtah um jongle, eingailu tantan a, phat hom tho tah a, tunia kagollhah nikho neihung lhahpi ho, nu le pa ngaitah, u le nao, loi le pai, chule pastor pa ahin, khosung mite ho ahin, hung khom ho jouse, chung cheh uva kipah in, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, chule kangailut nau salam kahin bol e. Tuni nikho hin, chulai muna kahung din theina ajeh hi, ajo a hung jong hin sei tan tin, hijongle Pathen in kaneo a patna eihin mapui dan ho le Pathen phatna, Pathen hoina, kasimna nikho, kaseidohna nikho ahin, tunia chulai muna kahung din theina dinga eina taopi a, aum talou kapa ahin, kanu ahin. Amani keu taona ahipon, kei keu taona ahipon. Eingailu a kanu neo, kapa neo ho ahin. Kani kagang, jongle kaloi kapai ministry a katoh khompi ho jouse jong hi, kaji ding tunia kahung din theina dinga chulai muna eitaopi jing ahiuvin. Chukeu hilouva area nute ho toh jong katao khom jing uvin. Ken kaphon louva jong eitaopi jing ahiuvin. Khosunga nute tao khom hon jong nasatah a, Pathen na katoh khompi dinga hi eina taopi jing ahiuvin. Ministry a loi le paite ho, tao khompi ho jouse, tunia eiho jouse nei taopi nau jal a, tuni chan a, tunia hilai a kahung din thei jeh in nangho jouse jal in avel in Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin kapa um tahih jongle, kapa jong ataona, hilai muna kadinna hi kapa, amasa penpen a kapa jal ahi ti jong kaphondoh nom in. Kakipah in, Bible chang mun khat jong kasimdoh nom in, ajeh chu Pathen phatna kasimna nikho, Pathen ahoina kaseidohna nikho ahi jeh in, Psalm number 118, chang 23 hin sim inge kate. Hiche hi Pakai thilbol ahin, kamit vet uvin akidang behseh jenge. Hiche hi Pakai sem nikho ahi. Hiche nikho hin kipah in thanom u hite. Pathen in Pathen simnau avel in phatthei boh u hen lang. Hiche hi Pakai thilbol ahin, kamit vet uvin akidang behseh jenge. Hiche hi Pathen in kahinkho a eimapui a, tuni a hi katup vang le, katup vang ahilou le, mi tampin atup vang a, lolhing jou, thung jou hilou, hiche hi Pathen jal, Pathen in eilungsetna, eingailut jal le, nu le pa, u le naote ho jouse in eingailutna le eitaopina le eisupport jal a hichan kalhun hi, Pathen jal ahin. Chujongle chukeu hilouvin tunia hung khom ho jouse, nu le pate ho, u le nao hung khom ho jousen phat mantam tah nahin sen u keu hilouvin, sum le pai ahin, chujongle lam chom chom a jong neikithopi uvin. Kapoimona hihen lang ima jouse kangaichat ho a jouse jong, u le naote ho jousen jong neikithopi uvin. Khosung, houbung mipite hon jong nasatah in eikithopi uvin, chule khanglai ho ahin, decoration ahin, apoimo jouse a youth club ahin, chule nute ho, chule mission department, khosung mite ho jousen jong panna thei chan a panna la uvin. Area youth te ho jong hihen lang nute, area nute taokhom ho ahin, nabonchau chunga kipa thu kahin phong in, chule YCPN ministry a katoh khompi ajo in ahung ding tauvin, amahon jong nasatah in gamla tahtah a kon in eihin del uvin, eihung thahpi uvin, kakipah mama jingin. Chule Edify team, Edify team tua Edified Northeast katoh khompi ho, u te ho, pa te ho, loi te ho jong nei hung lhahpi uvin. Chukeu hilouvin, kithopina thei tampi a jong eina support uvin, eitaopi uvin. Nei tilkhou nau le nei taopi nau ho jal a tuni chan, tuni a hi, hiche program hung lolhing thei ahi ti kahin seidoh nom in, nachung cheh uva kakipah in. Ken nangho jouse hi, kei chunga thilpha nabol ho, napha natoh u, nei taopi u, ijakai a nei kithopi ho hi, alesahna ding kahe poi, Pathen in nangho jouse nachan cheh uvin phattheina boh hen lang, ti chu kahin seidoh nom in. Kakipah mong mong in, eingailu mong mong a hung kalsong u hin, abel bel in kisei jongle kasei thim thei poi na. Chun tuni a hin, kanu, kapa, ka u, kanao, kani, kagang, kaloi, kapai, ministry a katoh khompi ho, ZWA a khosunga ahung khom ho jouse hi, nachan cheh uvin kasei thei poi, hitilai kahin sei hi, thinglhang tah a kahin sei hi, neina sanpeh un lang, avel vel in nachung uva kakipah in, Pathen in phattheina boh hen lang. Kei phat chaina dingin, YCPN team, voluntary a Pathen a katoh khompi loite ho, naote hon eihom tho mama jing uvin, eihom thona chung uva, Romex Lun, Nomin Lun, ama hin Pathen vahchoi la khat eina sempeh in, tunia sah ding hin, hiti chu YCPN team mama a Golhang Lalcha, Nao Lalcha in ngaitah a eihin sahpeh diu ahin, hichu kei phat chaina dinga kahin kou hin tin kakipah e, seikhel le nei ngaidam un. Kipa thuseina, Upa Nehlam insung bepa. Pathen henga taona puma ana kikalsonna, ichan ham khat ham kiche tou toh kilhonin tuni nikho program ho chai thei tah a eikoi uva i Pa Pathen masapen pen thangvahna kahin pe masan ahi. Kipa um kasa in, ahile tuni nikho program a min chunga vaihom Pa Ginkholen houbung secretary ahin, chuteng le taona eimanpiu Pa Hemsan ahin, limna thu eiseipiu Pa Lalsem ahin, chule Labung Gamphajang EYD te ahin, Mister Pu Area Pastor pa ahin, houlimna eiseipiu houbung chairman pa ahin, khotol haosapu ahin, thugil tahtah, thuman tamtah tah eiseidoh piuvin, chuteng le hikhan taona mang ding hihen lang. Chule reception a eipanpiu Pa Lalboi Finance Secretary ahin, Pa Tongminlal ahin, operator teni ahin, chule program committee ho jouse, nangho jouse panlahna jal le nangho jouse ngaikhohna kachan jal a, tuni nikho a program lolhing tah a iman chai thei uve ti imu jal uvin, nangho jouse chunga Pakai min kipa thu kahin phong e. Chuteng le tuni hin kangaito le program ho hi navah tah in chalha thei dinga kium le kipa um kasa lheh jengin. Ahile senin program ho ijakai ni le cha kibol ni hihen lang, ahilou le hol lam program hijongle atong atham ho itong ngai uvin, ngailutna neitah pen ilah soh kei uve ti kamu jal in, atum pen tuni nikho hung khom ho hihen lang, hung khom ho lah a toh le tham a kisaboi ho jouse chunga avel in Pakai min kipa thu kahin phong e. Chule chunga hin, ahile senin, tute chate ho hin, nite gangte ho nahiuvin, khosung nute pate ho nahiuvin, loi le pai ho nahiuvin, nehkhom kisemna langa hin tom ngai tah in pan ilah uvin ahile, kipa um kasa lheh jeng uvin, insung mite ho hin nagim uvin, nachol uvin, program ho jong deibang nalha thei pouvin, ahijongle insung mite ho ngailutna jal a tom ngai tah pen nalou ahi ti kamu jal uvin, insung langa bepa hin nadol in, tucha ho, nite gangte ho nahiuvin, khosung nu le pate ho nahiuvin, loi le paite ho nahiuvin, tuni nikho a cheleo jouse chunga avel vel in Pakai min kipa thu kahin sei in, nabonchauvin Pathen phattheina boh hen lang, keiho nalethuhna ding imacha kanei jou pouvin. Chukit le hin, tuni nikho hin, kachanu, kasopinu, Kimboi, houdan thenga kilhahdohna, kingnei aneina dinga lhahdohna kin ahin, jam tahtah tampi hung kalsong uvin, aloi apai ho, ahilou le ani agang anu apa, ahilou jongle ipi ham, area mina, khosung mina, houbung mina, kiloikhomna mina hung kalsong tampi um uvin. Ihung kalson u keu hilouvin kipa thilpeh tampi hin choi uvin, Kimboi ngailutna jal in, aloi program ho khohsahna jal in, kipa thilpeh choi uvin hung kalsong uvin ahile, tuni nikho a kipa thilpeh hin choi a hung kalsong ho jouse, in neite nalethuhna ding kanei jou pouve. Hijongle nabonchauva chunga Pakai min kipa thu kahin phong uvin, nabonchauvin Pathen in nalethuh hen lang phattheina boh tauhen, ti chu neite langa kona kahin seinom u hintin, tampi sei ding aumpon, insung langa kapauvin tampi kipa thu ijakai chamkim kei in seitan, sotpi kahin seilou ding, abang khai khat le ni kahin sei hintin, chuna chungchon a hin, tuni hin, kachanu, kasopinu, nungah Kimboi houdan thenga jineina ding ahin, lhahdohna kin gon kimanna ding ahin, angailu a hung kalsong tampi, ahilou jongle khosung mi, houbung mi, khanglai chan khompi ho tampi kisuboi hijeh hin, keihon jong ngailut tah a, sahlut tah a kanei u nungah Kimboi, kachanu lhahdoh ding ahi toh, ahilou jongle aloi abol kipapi u nao anu apa tampi kisukhom ding hijeh u hin, keihon jong bolthei dang kanei pouvin, koima lethuhna ding ima kanei jou pouvin, hijongle neilou pumpum, hahsa pumpum kijongle, kangailutnau jal in, kahomthounau jal in, ahung khom ho jouse toh nehkhom ding tin ankong kahin sem uvin. Hiche tu le chate ho langa kon ijakai jouse akibol chai neh ding sahem a um hita toh kilhonin, ajo program hung kichai chai le, ahung khom mipi ho jousen ankong isokhom diu ahi ti chu in neite langa kona kahin phondoh ahin, kahin phondoh toh kilhon a, an nalou a, ahilou jongle ipi ham kam heilou a chi umlou hile, bonchauva hiche lang muna kho in lut louva, an ni an jao soh kei diu ahi ti chu avel vel a Pakai mina kahin temnau ahi. Chutoh kilhon chun, achaina mipi lah a kihetsah le ile hung ham thei jilou jin, sung le te langa kona katemna nom chu, tute chate lou le tuni nikho loi le pai achet ho, achet le khosung nu le pate ho, Jingkah kipat a eikisahboi pi ho jouse uvin jong ajo teng le, nehkhom ijakai la pan eilahpi uva, alunghenna lam a jong hi, tomngai tah a pan eilahpi diu hi chu, achaina Pakai mina kahin tem nau hin tin, ijakai jouse, isei chai ho le, ahilou le ibol chai ho toh kilhon in, kei jong, bangkhai khat le kahin seina hichan chu hin tin, achaina, mihem akihin, inneite langa kona, ala khosung houbung lang achet le ijakai kah lah a, kihetthem louna neokhat beh um maithei. Ahilou jongle ipi ham kihetthem to louna ding katahsan in. Ahung khom ho jouse, ahilou le akiloikhom ho jouse, itiham khat a deilou lama, ikihou kha, ikihetkhelna, ahilou jongle kisolkhahna um kha hile, tuni nikho a, kipah le thanom tah a, isopinu, ichanu, lhahdohna kin program, ichai tah diu toh kilhon a, ibonchauva Pakai mina ikingaithem diu ahi ti, inneite langa kona Pakai mina kahung taonau ahi. Kakipah e, chan chu tante. Phat kha taona le ankon sokhomna dinga taona imanpi dingu Pa Jangpu taona mang dingin ama phatna napeu te. Eingailu, jing kikhel ti neilou ka Pathen u Pakai, nalungsetna le nangailutna kachan uva, phat sotpi tah a kona houbung in program kana gon ahiloule insung mite hon ana galdoh jing te ho, tunia hiche kasopinu Kimboi kilhahna ding program kahin gon te ho nangin boina hahsatna umlou hela, agul a kipat a achaichan neipui lhung jal uvin, namin thangvah in nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Tusun phat a kakimanchah nau ijakai a nangin neiumpi nau kipa thu seiyin, hijeh a chun eihuhhing a Pakai Jesu minin kahung taokhom u ahi. Amen.